Contoh awak raja muna boh mampôh. Kong kam jinoe grek nyan bèk lé payah tulak. Kiban cara muna. Udah undang biarlah. Pasal tinggai tarek bijak tu. Nyan lôn teungoh pike, bang. Nah, lah. Nyan aku dah pike jinoe. Nyoe hana peue tapike, bang. Tinggai takalon mantong cara jih. Ma peue tapike, bang. Nyoe kon dak amuan dan tulak agak. Hana mudah. Hana peue pike, ya. Kadang singoh, kamoe nyoe ka dua talo. Grek nyang mula. Ya, barbaria kali orang cakap. Oke, kan, Ding? Oke, mesin ke? Mesin. Oh, mesin. Kan mesin jak. Jak tu, dia yang pakai dia. Iboh keudroe jih. Iboh dia yang tu. Tanyong, tak tahu. Tanyong, boleh jak keudroe, bagah. Teumalam bruk jih na, jak keudroe, kata. Jak pernah. Jak pernah. Ho ngoi jak, ada pokok jih jak. Nyan ada program. Bèk program di, program ni, kalau gak program, apa mati ni. Kali program ni nya. Pulang bintang, bèk cara, bèk tiga ko, dua ko, kau pikir. Ha, ya pikir bukan mau bu, kau pikir warga kau kita. Lagi ya pi peugah, nyoe bèk nyoe gula pisang, hai dah kau tumpang. Pisang ke hana pakai tumpang. Cuma geupo peuet ploh uroe tiga ko. Tiga ko, na lima ko, kau kajak pada kau, nambah. Oh, buka. Pada ka buka lé lo. Betul, ina pisang terbagi dua, atau bau pisang tu. Pokoknya dah. Ya. Ni pula lia, lia pikeun tu. Ni pikeun ngeroe ni bang kan. Lia tu. Ha. Payah. Nyan pakon cem di bah. Pai dati nyoe, nyoe kejadian tu. Boleh kejadian tu. Tapi ni, apa? Nyoe kan ha. Ha, lagi lah api je ni. Nyan kena api tu kueh. Mana api kueh, apa tu?